В эфире передача «Вместе через беду» спустя 20 лет. Сегодня у меня в студии не добровольцы, хотя в основном наша передача посвящена добровольческому движению. Сегодня у меня в гостях бойцы батальона «Шаратен» Гави Сангулия и Ливан Бжани. Случилось так, что недавно, копая в своем военном архиве, нашла материал, который мне стал очень интересен. Я думаю, что многим зрителям он тоже станет интересным. Дело в том, что другого такого, может быть, еще запечатленного события и не было. Во время войны в один из вечеров встретились добровольцы и бойцы батальона «Шаратен». И наша съемочная группа оказалась тогда с вами, и мы запечатлели все, что происходило в это время, значит, в этом помещении. Это было общение, веселье, но помимо этого у меня состоялась такая очень дружеская, совершенно непринужденная беседа со многими бойцами Шаратена. И прошло очень много времени, 20 лет прошло. И когда сегодня это все просматриваешь, многие вещи, которые мы тогда говорили, они все еще остаются актуальными. А многие вещи, они и подтвердились жизнью, слава Богу. Может быть, вспомнить, как эта встреча произошла, если вы это помните. Либо, на самом деле, как у вас складывались отношения с добровольцами, почему захотелось вместе посидеть, пообщаться, отдохнуть, побольше узнать друг друга. Отношения у меня началось очень давно. Я, будучи участником ансамбля песни и танца Абхазии, мы очень часто выезжали, я давно знаком, и очень много у меня друзей до войны. И уважение, любовь братская я по себе почувствовал, находясь на гастролях. И когда началась война, я нисколько, конечно, было это приятно, что нам пришли на помощь. Я не то, что не ожидал. Я не ждал, что в таком масштабе будет. Я знал, что многие, которые знают нас, они придут нам на помощь, это однозначно. И почему я говорю, находясь уже во время войны, наша группа «Шаратен», буду перечислять Руслан Гулав, наш командир, легендарный Руслан Гулав. 5-6 человек создали группу «Шаратен». Они воевали в Ишерском направлении, в Гагру брали. Я лично тогда со своими с ребятами находились в Греции, мы позже уже подплыли. Нас не было тоже, когда начала война была, 19-го мы услышали. Вас война застала в Греции? Нас война застала в Греции. Город такой есть, Салоники. Это вы с гастролями там были? Да, мы там с гастролями были. Ну, об этом уже говорили, не буду на этом зацикливаться. К чему я говорю? У нас потом мы примкнулись к эти 5-6 человек, которые создали. Это Руслан Гулав, это Песик Джинджи, это Куслик, как мы его называли, Акаба, это Бесик Беби, Бесик Илькинази. Аркаш Чичхали. Аркаш Чичхали, конечно. Не выбирали по национальному признаку. Там и абхазцы были там, и кабардинцы были там, осетины были. С нами был один калмык еще, погиб, кстати, в Шромах, первая Шромская. К чему говорю? Из Турции абхазы были, когда мы были в Брегеме Вайганова. И первая баржа, высадка баржи, которая не удалась, там были 120 кабардинцев. Нас было там, я не помню сейчас, человек 23, наверное, группа «Шаратен». И абхазы там были, в основном кабардинцы были. Вот наше боевое такое крещение вместе с добровольцами Северо-Кавказа. И вот Ибрагим Гена Карданова группа была у нас в составе. К сожалению, я их отвозил живым на позицию. Я лично отвез их
как бы был замкомандира у Руслана. Мне было поручено их отвезти на позицию в Швейшерах. Это после мартовского наступления. Я их живым последний раз видел тогда. При мартовском наступлении Руслан Кулава командовал, я был замкомбатом. При наступлении впереди молодой мальчик стоял, в смысле ползли, мы бежали. Он так повернулся ко мне и спрашивает: как вас зовут? Я говорю: товарищ солдат, вы должны знать своих командиров. Не, как вас зовут? Я говорю: Гарик. А меня зовут Аслан, говорит, запомни, говорит, мое имя. И он побежал, говорит: фамилия. Он убежал. Недавно был День добровольцев, там было сказано про одного Аслана, молодого. Я, наверное, лет 16, который погиб в марте. Я сразу вспомнил, сейчас я говорю, я вспомнил про этого Аслана. Наверняка это был тот парень, потому что у нас в таком возрасте мало, мы не всех по возрасту знали. Молодой парень, Аслан. И когда День добровольцев был недавно, я на самом деле вспомнил его. Я знал, что он погиб. После того, как после наступления я спрашивал, там один из кабардинцев был, по кличке мы называли Шайтан Труба. Я спросил: Аслан живой? Он говорит: погиб. Вот его последние слова: запомни мое имя. Вот это я никогда не забуду. Вот такие основные моменты, которые, огромный дух поднимали, огромную помощь оказали. Да, мы, может быть, если даже сами были бы когда-нибудь, мы по-любому одержали победу, но это не было бы так быстро, без поддержки духом всего Северного Кавказа. Да, когда с корабля вышли, Аслан Битоков, есть такой танцор, встретил нас. Говорит: да, говорит, вы, говорит, там танцуете, говорит, а мы должны за вас здесь воевать. Шутки. Мы как раз с Греции приехали. Когда мы увидели, мы удивились, что мы даже не знали, что здесь кабардинцы, добровольцы находятся. Когда Аслана увидели, мы обрадовались, сказали. Конечно, основная тяжесть войны лежала на нашем народе, это понятно, да. Но братские народы. Это неописуемо, необъяснимо, в смысле, это много долго рассказывать, но это на самом деле, Гена Карданов, я просто мечтаю попасть на его могилу, поблагодарить ее мать и его мать. Мы там разрабатывали одну операцию, вылазку на Цугуровку, там это еще до марта. И такой у нас, я говорю с ваших слов, мол, если не абхазцы, в смысле, если у нас желания не было, нам никто не помог бы. Yeah. Разрабатывали операцию и сказали, что, мол, абхазцы вперед пойдут, а Гена Карданов вторым пойдешь. Он так обиделся: это я вторым пойду? Я не пойду вообще, я буду первым, всего эмоциональным такой. И он настолько обиделся, что мы сказали, что он пойдет вторым. Там местные люди, ребята, тропинки знают. В этом плане он на самом деле обиделся, как это я пойду вторым, я пойду первым. К сожалению, не о каждом мы знаем то, что положено было бы знать, да, наиболее такие и яркие, кого мы как-то видели, заметили, запечатлели, да, но очень много скромных ребят, которые были отчаянными, очень самоотверженными, они погибли, многие погибли буквально в первом бою, и поэтому сказать о них что можно? Они совершили поступок, который переоценить невозможно и с моральной точки зрения, и с политической точки зрения, а с человеческой нравственной точки зрения вообще. Это в наше такое время, очень рациональное время. Во время той встречи я записала эту беседу, которую обещала показать. Мы сегодня посмотрим, очень многие вещи прозвучат, наверное, актуально. И после вернемся, наверное, и продолжим с вами разговор. ولكن تربوني حابة في بطلون شركتون زحت. زحت وحس في عبير عبير. بس إيه بشينا لقيت حالات تروحها. على شركتنا سامبل وتروحها. قصة سامبل وسكين. قلت غريتيا.
بس يبيجي زحنا أغسطس يبيجي زحاي خويك أي بشي عين تلا بيجي لتنا هي جروب حياش تسمى خويك أي بشي عين تسي وياشز فني عارف إيش زر الناس كي خرج خورني عزم ياشز فني عزم وصب خويك نحسب يجي زم كرنات زوج سمو إيش كرنات عليه حمد زميل سيكون يرقدير يفكر يو بس حلاقي أبري توزي جي ورس في الحوزر كاستياك أبري باتلون كاستياك ну основоположники мы сюда просто смело могу сказать, что костяк очень сильный и от них вот вообще мы родились психически высшего салабиля птик хапсов командир игры Динамо прибежал салабиля хорош الشرع بيحاول يشير الناس كمان يتاي الشرع ناس جاجرة نتنا بسولن بي в общем برجع двуховский في آخر برجع شروما عمزة في برزين с день рождения рейви в общем съемку именно показали нас сначала как партизан أول سافر استخلصت المشتري ما حي فسفر يعني كاشني محوزر جبا ماجد بين خيط عجبش Jetzt abends там за двое сапог. Ширатын нас вы итогу заебал. Абсолютно казачество. Раз. Зухар кулу. Айбер нас выбор нас не бещу. Она айбещу. Ранас ширатын рабоша ширатыги. Ранас цеховик дов, колхозник дов, лавхи дов. Профессию мы... Акпия, ты бы не сгоса там из комбатьев. Зигири лавхи, зигири аели лавхи. Короче, милиция да зигири. Анке зирхаз جبتك دقيقة نس حد قلود نسرزي جيبي وزني تلاقوا شرح خير حكويش خيش شيء تقول يبي شيء شبحة بس نسيبيام بس يوم بشرتن استصحى شرتنها أبري أي بركرة أبري أبس وكذا شتها عندي كراز شعازي بس شرتن وبس راح خب أبري وشمشير بدرون تعمل زي الله تخمر الله خير كم زاد نص أبري راح أخذ شمشير بدرون حاول شمشير حرق الله بخاطر حري لحق زم شمشير بدرون بدوت بدرون تجي شرتنا زر عز قال باورس شيله طارم شيله مسافين شيله قولوا شيله شين شيله قبل شيء حلب بدوت حلب بس شمشير يفتح حساب زيزك شمشير بس يبيان سوريا مش لا كانت بلدت شيخ أحطه بلي خمسة بلدات شو ما جيني من فيكو بجوا عرس البطليون شنو حس حيد رجع خزني بجوا البطليون زمري هري أبسوا البطليون الرجل شكل هاني مش قاري بديم السلطان إيه هذا قاري هاني تمتع هري как абхазская казачество проходит, и брызги يعني كاش بخوزر بدلون شرطن بدلون شرطنو بيختوري بيجوا دو بسنيدو أبسو بدلون وي بيجوا عاخد تخزي سربريشي زوب في حزن دي خبشالي يوبسر الزاسة очень вчера батальон из يا حرا يلا خوي حمد مهاري حمو جزرك حبسن خفز على لا قلبي قلم عيدي قلم زي قبي يلا خوي حمد حريق حفتو حرحنين هاي بشرنا خفو حريق حو أبرا بيت تجوز شبرا برا بشتوب بخرها برا حنتسيب أقول شو ده حرام ده حيني صح أخ اشتري واجه شو اشتري راح يبشوا أخي بش لاقي يا أخ شو باش يحوج الزم ياشس في
بوكس قال ربوت خياج كنت يا أحسن دس في أحسن عندس في عاجكم شرب رزقي سرا بس كرا شما خمسة سكتون سبخيت سكيت بسراج شمس يبقى أبيش نزلنا يبيني مش تانزا وبس سكوزي يكوني قبرتاج كنت زاحد بيشحوز كيف يسفى تابخي حقا كوزي جيزي كيف يسفى از جاد ينالنا عبريس يستخندس حزويشتي مخص وبريس ناس كراش تزني جن حوس شهر استخدامها سيقول الجزم حوز مخا ياشز عنده بس يعقوج كنش برزق يسرق خشب راقص شو مسرق زمان ب أبريتو عجكم ليش كيحتو بسكري وش يتزمخا عقص في حاجة كسيه يجيب كوشو أبجر لقي بزين كوشو أبجر لقي بزين كوشو يسخص فواج من فيزيكي خنيفي بشيني %. بس الله يعيش الكرم يعيش عزو يعيش بزيز خسر سخوب بران ري أقوش السلوبي يلا نزل كذا بدي جهان رايح وجرجي هيبشوا رايح وجرجي هيبشوا بيزا وعدسوا بكارت سنيك وبسخ وسنة من هذا الجو أصلاً كارتي خسر جودي هيد كندا بوي أبرين نقول إحنا في كيلومتر كابخ إحنا سكر بسرعة زجاجة سوبر بيسمو سخزي أسيد زجاجة سويس زيجي زجاجة سيحمو بيو في كيلومتر كابخ إحنا سكر بحر بصفة حاجة إزبازر ورتي دول تحسب سشوكة وبرا قابر دولنا سشوك خشوب حريحنا عشت خمها عشت خمها أقدر تبهي الحمد لله إيه والله بس تيجي قال هدي وسكت على حكومة يسخص حواريات كل شغالة خوياشة كان ناس بوليتيكا أنا شغلة دي عجكون شيء بشوك وقت يلرك عود يسكتزام أفلاج خارجوا لروبي هيد بري سويد مينستر وخيقوا هيد كرتبلا كارتي ناقني خارجوا لروبي هيد سويانا بويو بوينس حتى خير بنا كارتي هذه حلو اليوم بالمرجع بين طيب بروحه والحمل سيس بسيستو زي عند حمام هذه سويانا بس بار يسمى بوغا كونفدراسيا ديرا برلمان اختو كارتا البرلمان داخل البرلمان خذوني على البرنامج بروح على إخلاء ناس حنا في حاجة شرطة أعرف فتكي عن درجير شو أحسب أنا شو يزحم تخزين أخلاق أو أوس أوروبا أو مخالط ينسوا الشيشان شرف ورستوا يلا نحكيوا أفسد خبرهم أخلاق وسكي كبري يحضروا يحصلوا جزاء خندي حنا رجوا الرشاد يشوفوا سعادته هريح خبر زي محافظ مشوار نازل واد نازل نار جزير يتخذل يخور خنا دورشتا تارك وانا درشوان هو دوري الوسط دوري ولا طب راح يحزروا فباقر في جزيرنا أخو الشارع سبب سويانا ضد منوط جس سويهم طبعا الكونفدراسيا الجرا بس بيك مستويل عن يدور دون بيت استشو خزور أصل سوق كسبت حاجة برضه تكون يكون عبسو تكون ليش كهدي تحرني في الوقت صحاح يا هاي محزي تيجي صحي بتزيد هتوجس كده شكونا بزيو بنخي شكونا أشكو بزي بوت ناس أزردوي مزن بنخي شكونا بخا بصاد يوزعهم داي كتيك يسفيد يشتري يريزك بخا خير حيوسو بيخا حيوسو يبزم حي شوب بزوست جالك يا خسر أخي يعتقدون أن أخي إن شاء الله زاشكو نيسات الشوب وبريانسو سسفيزة بنوخلق شاس نوخلق وبريخا دجابا نبوشاش في قبريك شحشوا أجر تاشكون في بتيك أبسط في حامل سسفيز في الوقت بتيك أو مسكوي دوح شيء دوح ناس أبستاز على بزيح حرقي بزيح بود بريء دور زبيري الشامبانس كيف بزيح يأخذ شيء حدرو جزء حخص كده خا يأخذ بيهم شو بريء بيدرو زاد بريء شو مش عم أبرد داين الناس حرت حيز بزيح وزي ندرتوه أكل في دار الزهراء حرشال بدو ناس وس بسوتاسي وحوزر حرت عشكون سبزيك وشنات ناس رأي عينا حرت حبسة شوك حرت ناس يأخذ قحطون حرحول ويانا جزء دارت الخطير حرت حقوقها حقناحه الناس
بسوا ميت سشيامي داين للسدم قوي حرت جانا شو حام حرت جي حزرقو حرت حنا شو جي حرت شو حاسقني حندول سوا يسوا الناس جيبشك سيخذ دايتكم نبرح حتى يجلس خشتي جيبشك سيخذ دجاجك سيخذ شنيتي دامت شحنة يبيش الصوت ساشتو بسنريك سوقات يا أختي جوك شدا عن وخيكم شوية يورا جينس جيبش سيخذ يبدأ يدلس نبرحهم يف سكون في زمسك يبدأ بس نصيحة خان ويبدأ يعني جيبش سيخذ زي يعني مزول بس نو يحد على حاس خصو الخساد وخيل شي دعوه زعما حدا باش يدعوه ما فيش خصو وقت مي بشوازر مليون وبارق تزمز ويبشغو محمور حراق بريبجر يحمور يقارن دش يحفو يحمور يقارن حبجر يتخو دش يحمور يقارن يا شو بروسلان يجي زي باش ما ده ما وين شو محانخ وبريخنزة شحنير واحد بسخن يزمي بشواحد في دقة زميت شجي بزي زجات الأوروبا سروز مش أنا قلت له يا رب رجيجي حاجة لا راح زشتم خيط ممزرفة يا شو بس خطوا عاجكم يا بحد قلم يجي باش بس خطوا زبون بزيو خاطر زمتوا خرجت ويجي كتير يا شو خلني خطوا خرجت ويجي يقدر هني جاز خطوا خطوا زمان ما خد زبستاز على زمبات يا بحد قلم يرد زمت سراكو مشتنا سيمات تشوا بنكيو سيس زيو كات وبريد زشتم وسيخو جامو بخير جامو بيني جوك شو خطوا خاطر ماچمي دار زيماچو سرزغونلا رخوچكراب خيك درغل راكو رخوچكراب خيك درغل راكو يا شيخ شنبو لا تجاوجي بدي سلام لا وش واخي وتمشينا قال لك يجي بخني في خاص في بشري جوا وعملت جوا بشود يعني بشري بسخون الزمان انا اسمع شيخ شنبو انا يعني خوجك تنشر في اخو ولا تشجع فوتي كيو يا خطب حاجه خشباخ تمشي شحال يمشي عاد قوه زلمي حبخي قوه زلمي دوسو بشي باش بيعرف باش بيعرف زغري حيال شكا ومنت وبس بشي خزر عاد كنت في تخازي رد حاله بس كان خبي خزر رد حاله وبس بشي ومنت شاي بس وي ايش اسمه كانت زي انترس سرا ليش زي سبوزر راب خدزة ليبش عن سبسيك سنخازن بيجكم عقبته راب خدزة ويوك راب خدزة سكول يسخمش تغير سلوس في الوزر السمع بقاي رادس وبرجع تشوفوا اجي شوف وي ناس قادرة نستبلني احسن خشم احسن شخلا احسن كان خيد حزايد وخانزة سين فاك حرب ولا يجينا عيد حنل با عيد انت الله اللي خصهم عري نس تشتخي ايوان ان شاء الله سبونسرات خسي سواء نس برامجودة كان باستراليا ولا الصين ححت بقاسي معوزي ححت برامج خصوص عري وكل الغوي بس خلاص الغوي ناس تشزنك تيجي لها من سراجيرة ناس سبي يسخيتو سبات بخزي سخيني سودا يعني شفت يأكلوا البريود سي خزع خلقة عندنا حرزة يحاولوا человек сто хайцэн да фига хоньяп хигу фига хаси почка ацэн хавет пери фланк хопи гу шератэн гурба зай хада жиг те человек и нас сочетали дзенза самочетала исхедо и бас сочетамзи они швейцалы друзья они нас их хазон любомы хуцрак хавспик хай زين خصته да وبين عم يشوفوا زي عاوز يعني يستخف زي دورنس سوسها كوتشرنس نالوز ناس حسيش تبزمخ حسيش زمان ناخذ السبشوت انا بس كنت يا اخي نفس الحريه يا ريت دخلنا ده انوين بيرات كنا في دورة قبل اسنك مش لفارس كيوسكي
было. Убрить она что, Гана, Антугла, не убрить, из пуз, не рада зарида худа, не крана дырши загад. Топла да, она рада аргейт нас чипу фитнес. Еще бы дану гула акчери фитнес. Амала гицкяли. Амала гранат капшини. Да, сами гранат не рада фит. А еще ты не. Я эти фигуры там нас, я не думал. Я Михи, вот это снял, асику. И все, и что сделал, уже кто наград начали идут, а я мазь, фанера дупи, и дупхазоду, раз, два, три, не срывается, о, значит фальшивый я. Разик дырхает. А мне колечко яму и я хотел бы. Нас колечко он нахал, в секундке взрывается, правильно? Нас вот Хадзеларов, раз, два, три, четыре, пять. Я союз с Хадзом, и увидите, как у нас 6-7 Ну это шутка, конечно. Аркаша, где ебал нас? Самая личная обида для меня Абрау радо мы псендо. Например, мародер. Мародер, ну, да псов, а я не считаю. Я считаю. Мана псышила, хоть скины ману псышила. Она без своей не сама, не сама. Красный мост. Я вообще начал оттуда, с Ачимчири. Кто? Ну, что я хочу сказать. Сценарий. Геннадий Сехтов. Ай, бешра, налагается толсова, кто сказать. Васам, чимшра, сам. Ай, бешра, шалага, звая, азио без дрова. Чимчерик шалага. Катек, автомат и да. Рожок, кромова, гримазан. И манал. Манал, рачнир, манец. Сообщим, что асан, бра, там шкиятся, он прыгает с рыцей на дуса. И телевизор выяхдербет. Малапа выдают автомат Корган, Гримо берет шины, даже Ахсир Кубха. Сейчас сама мукда, сейчас. Шаш хава, Ирван Шабрих, Роша, Умянов, Кахавы, Мачаркан за Ирван Шаркото. И Амлян Хахаваз Гидароб, сказал, Вахт Ирван Ша, ну, душой хай-хад чувствовали. Они все лишь листы схрала. Машина сюда кровь, ну, сирги. وقتی راست آهی سراسی بشوان ساشتی گاگی هی بشوان ایتا هی بشوی دا وحده чеченцы абхазцы в окопах сидят и стреляют. И чеченец высадится, ну, стреляет абхазец, а он говорит, как ты стреляешь? Говорит, стреляй нормально, ты же не видишь свою цель. Да я, говорит, не могу на их лица смотреть. Главное желание каждого из нас – это, естественно, победить. Но вот, скажем, победили мы. Война закончилась. Мы вернулись в столицу и, в общем, дальше до границы добрались. У каждого из вас еще есть что-то личное. И вот главное желание именно после победы каждого. Вот я хотела бы знать. Конечно. Естественно, ни у кого более важного желания, более заветного, чем победить, естественно, даже 24. Нет. Я хотел бы, чтобы после победы видел свой, просто увидеть хочу я, или во сне пускай будет, или наяву, чтобы я увидел после победы тот народ, мой народ, бедный, несчастный, на самом деле, на которого обрушилось горе, на который мало на такой народ обрушивался. Хотел бы видеть, начиная от детей, заканчивая стариками, как они красиво живут, сладко. Рышта пейтана, хочкача, псифила и цвалю, чтобы дети не знали на самом деле, чтобы им не пришлось воевать, чтобы ребята пели, гуляли, женились, что в очаге мир, счастье, благополучие, что на моей земле все нормально. Иностранцы приезжают, уезжают, в общем.
На хорошем, высоком абхазском уровне, как живет мой народ. Это я хотел бы увидеть. Увижу или нет, Бог его знает. Но я не увижу, мои братья увидят. Олежка, Ай, сука, ша. вопрос в том, что Дальше кто? что-то личное, она вопрос личный. Я вот. скажу в конце. Ну, скажем, он не Я хочет. знаешь, что хочу увидеть, Это Гарри? тоже хороший ответ. Я лично вот это хочу. Я- Смотри. Я знаете, что хочу? Если у меня 15 абхазских мальчиков будет, я тоже. Я извиняюсь, перед вами. Я запечко, ну, языку, вперед. Как нас учили до войны, и как они, их нам преподносили, все это ясно. Я боюсь того, что вот сегодня мы против них воюем. Я раб еще вот что закон, который захана, или хаб свой, я бралишка и гонишь, как хиск из мама псудат. Псуак, рызыгин, захозыги, бас акапанги цапкузер, псуак дакузер, абсуа хатхин топ, убля ему бихабсу хатстахашон. Абартр рюнюка хейкаж лицаз يتسخيو يتسرنجي خوش غاوة وبرت مش قزن درزا عن زبان قوانين عرفت ري زبان права человека Хайамера, они должны вернуться каждый в свой дом. Если не каждый, даже может каждый 50-й, если даже каждый 50-й будет возвращаться сюда, мы лично реалист, что мы не сложим оружие, пока полной победы и полной справедливости не сложим. здесь не будет. Меня не будет, он будет. Сассан Глеб, Гарик Сихцев. Чака Асарбот. Блин, Сихцев спал в мечтах. Пошли походить на Швейцарию. В общем, что хахарсом. Средство хубрёк. Я бхаза праханай. Абчизм баскирашон. Истахози бшай. Истахози яйхуй. Или бшан зиги сек выльцев схем. Без автомат сагинес. Если бшай. $5 кайфуй. Пар мал решен сымон. Ясхуй да захнут. Нас хазейб еще. Хубрёк. Айбичный человек. Учпа, там за шахиска. Учпа. Стазар обзеха. И внад, люди этим что смог. Так, там за тысяч. Автомат я им хочу это дрот. Вызыв дрот. Призал вызыв. Реш хаймыр хосет зим хала. Сейст хубёк. Я нахкалык. Тынчы. Алару. Арад. Апс своих. Арабилец яна аз. Апсны забыр избрзомыз. Брат или захапук шуз. Рейдак bu места. Обасыл кшала гоз. Дыротыр. Рейдак bu места. Bu места. Фигроз. Аха. أنا شينا عشاء شينا عشاء صحاب أبواب حياتنا شغلنا زي بس يا حاج بس بزرع زيوي أحسن زي قدر يستفاد بوب شفا Охрана же стоит вооружение. Пусть он Охрана, там хорошо. за него не пускай. وبري أختص أي بيشيل بخير ستاتشا شمشير يلا خلينا سانجي فيجي بدو وغنس بطمالة بس реакшн كيفشي شيالوسكي سيفينو سخين خوش شمشيرة مكان يقول دارب خبسان قلب ستا دارب خبسان قلب سيفينو أبخى أو أمني أقرادوس نوبر قلب أبخى جميتر Блин, хосос песок мечта, а почти пира хавас. Аграда бежит за купитуру. Из хосха. Марли хазар. Сечим все обстрелянные уже. Уехал, а почти купил махон шея. Приличный хазар, сесть хоброк. За там за. Я артни сход. Юджать мы с вами.
جسون شيء أفضل في الحرب أصلا جبريزة أحسن حبسية أسحب لي حوالي بركسي استنشق أجيلك بس أول أخوجي دنيو أستاذر أخوجي بجيب جو أستاذر بقول وزن شرو كنت شنيش بحر غزير كنت شني ليش حيس حن ناس في مشان حركة السنة في مشان بس في مشان حركة أكل شيء نوع ناسي حوش كنت شوي برحاني يحفزوني بس برحان يجوز برحان يحفزوني ناس يحل ضرورة بس إنها حسنا بس نسيت أخو شيء جو أخو أي نتشي شو وحاول أخو شيء وحاول شيء زاد وشكو تطوير نقول شيء الحياة حس خزر حياة وأنت زامس حالا شو سرسب بسخيدة خا سرسب اللي بيشتغل دام وجينا يبيشنا حبوي تازم يريد شو دي بيشوت بس قوي بس سيشو دي بيشوت شو شيء ما بيشوت شيء زاد هاي بيش عم برو ويجي تخزم آخر هذا زبدي بس حال قوي شبع سري حسنا حنزرو إذا حبوا بيزحنا وشبع وبيرم بور يرم حوا يرم حازي الخش زمخ واحد محاون شيء هذا بريبسيس نقص رب خير قولنا هيايرة قيام الشيخ أويا سويزان وستقال ساشت سويز يبقنا أرا يزبر ويجي استقياد كون يسفوزر يحاول بسيط خب دقيبشين بخارج خب يسوي يشوي هيجيز مرات وبحاول بيان برجع أو تخصص لهم ياشد كنسرو ساش خو جيز بشوق وبرت كلمة وزاز استخرت أخوي دوني أقريخ نيقظ وسيس خير وياكم وسزلو أرا أياير نحن وجام الشيخ دوسن بري خطيا خص الفراغم بخص دخيا حاجيت شو حقل شو جهازي وبنا كمتاج كنت بزيك وتخيل أخا أياير ويد نسقطه يقول كاجنا برياير يزقط حد نخص ودن شو زخدوك وراير وزمر يهو هراير شعب وزجي حدرو أياير حنا بجي قلاد وبريا مشتخه حبسات جو حبسنا برجع وزرا في خير شبري حاجات رافخة حنين حيدلوني حق عشوة شو حق خورت شو خودخة وبراجي حيتاني أيوة حبسات جليتا أخياك أبوغ رحمن بري أبراج مسيرهانر شوش بسلا أزجي فرخاجة يزقم زو حقول نيش نحنقله وبريج وكيغ زمري وخطوس خطدو سياح تخوب أخشد زما أخشد يبري تخوب يجوبخه وي حوبة جيوس اسمه بس براي في حاله شيء في процент أنا تعسريل مسج بتشوف بريوم يرحل تزست خلاص بس بيتوب سركيو وبرخ سرقيس روح أبري أصحى كنا حاب قلبت جهالجي بري بلج منشا هاي نسخة نجيب نقول حنين حلصنا حقيقينا ناس يني في مش حبتش حمصة يجيبتهم يا قاحر كنت زنياحش بفرقة ناس حبتك وجاء سنة مش بيجي الناس خلاص يجي ده عشان خلاص السلام ليش نبرت عشان استخدم وبس قصصت ترافين يعني يستسوي البطاط زي ترافين جوزي جابت زي حيف جنن شايك كيف رايك ويشتخ تنش زي حوس Ты что, в Ингренце ходишь? И в Ингренце выжил. طينا دور تفسروا بيجينا حسين حمود بزوج كنت قز حبيته بري بسنوب بس نزارس كشخال جدرو دو عن زيجي حتشي خنت نيجي حيحبرهم حيتصبرهم خشيب عاوز يحبون الواردي حيجكارنا على جي خلات خصفك حوا تجيبون كرو فري سيديو ها عايز يجيزك ناس شلتي وزواحتي شوي يعني بزيز بدا على يجوجير بخامس بام خوي يشوي زبخه
أصابنا حاول رم خذي بشرا партизан شان бандит شان مافياز شان أبسني وخارت أبسني على السزون سيبراتيست أي كرت شهاشتن عشان شهاشتن أبسنا هاشتن رحت صحام أي بشرا مش شاقز كندق مع حان خمسة رزبت كرم أدري كيس حمد زنبلا تشكرك حمد زنبلا عمل أحشبه زكوا يا أنا مش حمد زد بس شنطوا خديجي خنطوا بنقرا حيد ده وحد كنت شاذ الصفات دي أبشوراي حبوك حيجي أبجر هشتروا بهيد إذا هاي حزين بغيد أدري شناش جبرات غهربي ديتا أي بشتان قوي أحتكروا بيشاورس شتان قالر بيجي جي سنبش كارتوسيا الفلاج ويش شوية خدوه الفيران شنا حركت حاولنا افترض شحكوا بياسنا دلا بيزكم حتصير أص هترتس حرك سبيتوس بيزدرو حاج قلت في تخصص فزوم تزبانزر يري بسري تسوق عطشكي بزي تسوق خبر يرتيز يحرك بالطلوع خوشكوي سويسرا شباسي عبتشاس التويتشا سجدوا الساعة زي بيش السلطاس أصلاً زنتاري عم تصوباوي أو تخيشن جيلان سبيتخو خيشن جبريكم وجود هاي حاج كنت في عبخد بيعمش كنت زحمة بوز حدسي بيش ورارت تجدا عزم جحاري تجيبي راح تصدق خلحاو بيسو جد زيجرون يرتيلا بجحاني بيش الجندي تخصصي يكسحومز دعم شركوي يرتيوا جرجع بسوا بيش بصاب أخس أحمد جبل بسرعة رأس حوالي هنا هنسوز روسي خليشتوز وصراحة حشتن أي بيش هنسوز باخبا في المات باف بشكل حصان وصورة هنجيرو سشون بريستان ساس حوالتهم وبلا على سشون بريستين ياسم حربي تشمس زبوغ وصفا لكن سبيتو بلا بريزيك حوسنا جتنن فالسيم سوز جداد زمشكور نيو أسكواردنا هو أصلاً شبصدقوا حبصدقوا حزوك فوز يا حمزة تدوا زي شيء بيشتغلن أتوقعنا حلقان بحوشي إذا حقتيب أخي كويتو باو شتاب سو حدا تجيب زم حشب شو تقول زت أسحب بعدنا حد لبس يجي ترى كان خالص أشوف مرد ناول بيقول هنيلا جنيها واخد بيعقل لي هذه الشيء تاسس بس جيوا تقول إيش بقول أنا خوارم شو هذا يشتري خي خواري كنتي قاعد شاور تدرسين يقاري درب يا عشان تنام زي الفل شو سخص حال شارع تخوب شارع وي خشرامة زم شايد كلنا حال شجن بس حاجة استبجى بريزك حتى عتروب مش حبتولوني أرار استيخ عطوم تامشي عرام تامشي عرام ما قام خ كنت قبل مدرسة زاجي هاد قد شاء الله هاي جزيجي أجرب بدو تاجبن شو حتى بأجبن شو جان وزيجي أو بنرو بزشتو بنرا هوش كسكالة حربود يعني بود بخد زيجي بسوزي تليودي نياب خد سنتر خد عام تقولك سو راب خد زبيب سنتر خد بس وشمشيرا بسناز مش حيت ينبذنا أياي راح كارست خوش أياي راح كات بس كيف حوت يشرب خلي ينبذني حكارست خوب أياي ينبذنا حزز شوية ويتك كويس شنيا ما بيشرب ويتك كويما زيجي في زين تعوض زي في زين دروجة زي ما خوي صار شوي صار عام تنسوني بقى يزح من الجاج يسحب ينبذنا أياي ريتنا كويو طبعا إحنا حنا خحر بلو يا مش أستاذ عرب زينا أستاذ عرب زي هسشتو يوم أستاذ عرب زي أنا أجلس في يرتول زي يلا نرحيد عكرت بس في كمجينا أستاذ عرب زي خلاص سلا تمازي بزين يحبلوث حشته بحداوة يحبلوه يزحبلوا عن شيء بود حتيتو ويا مش تحساس سنين عكرت وليش يناز سمعت عن سيسرو خش بسرعة سمعت عن سيسرو زاوية ونزلني هاي راح كيت حب أنا برسمه ويا يزحق زويوب تراحتي تبجيك الزمن وبريد وبس خل حاول تدخل سبيانة وجاي بيش حال قرقي يشوف جاي بيش حال بطوي ما كنا نخز بدو دوسك وبرينا خصو بريستعارة خوشيك عام تقول بريستعارة
ну дарешар за аркешный озер дергилет чудрицкер ва карта мискер доллари مثلا Азербайджан все ило ди апхели что это харабрат я хаске апхе за тариш куда рок уи али спана досо пишо чудрицкер харья чахрицкер абсура шоклого и нохта соцас راح هيبش في الزم راح مترخص في الزم وصف هذا حبس رب حبسوها على سوتاسي نقبل إنك تني أحزار استقوم بريزيجي أزو سيبوخ لأزو بجار لي زعم توزر بيقول بسلة أزو قول بسلة باش يتفرج بيدو باش يتفرج أخوبري قوب سقال يحزر واحد يستخدم أنا باش يزبط عمين السرد وصل كود زي الصوت أبى بسيس بودا هيصل شو زمي هذا يوشو أنا خيم مشوف الهذا وبس يهم زين ترى حمو جروسك حصول حناوام بشتنا حصول بشتنا حاول شفاق وشو الله فوق قرمون حمو حدول حزيبش حدولو بحمل زمي أبخي حمل قرمون يسمشي حدسو قرمون يستر كله المسكواد يشتغل خير استهوا يسخس حوا وي حمو اليوم وصل الخوزة جهازته ويدوك ويدك حمو بس كولتورا جي كان خلاص خنزة الزبون أبصر حفظ شاز هرج ياتس شرطيس تقول بس تياتر خصحن شفاء جارة صار تشتشك السبورت أنجيل بيا هرج أشكال كم بيشكا أتمز بس خطأ خصقاو شويشتي سنخرج زا خصاص بزبون تبيدو بس شو سبورت بزبون قال فيو ماستر سبورت أقول زاكو كون да, чисто ход. Я хачка это близи гизи. Я хочу. Я азгеб жуикнас уже сас кугвазнас с тренер. Я habсяз почал хаты пансан. Тренер что я общался хада хам шпар обсышал. Обсышик хашти. ეს ხარცის და ხობრო აბრიზი გეჭადო ვარჩალ მაცარო გოზერ სასავ ვარც ახჩაზა ხწოს ვია ამამატა ვია ამაკავერ ვია ამაკ თეატր გელა თეატր ხზიმ გიჟირგე სპორტი ჩკატო ეს ბოტო ხო აბრიზი გიზი ვიძაზა სუმსატო ويبس تزعل بقى ويجي كده أجسترن جاتو جميل شيء ساكين أما ساكين باي برساسرشا بابغوريا ساكين باي برساسرشا بابغوريا ساكين وردا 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 سراسة مجبوب نداري سستو جگر دا كت چمچه رایون عقص الخوي ما يقص الخوي سمخون تايكو بيسك سخت بسوكيو بس زيخ بيو سزم درادتا كندا حيبشان كندا كتب يشويس حاعد حيبشان خمسي بشكي مسكي يوخم شيشة حقول دوبلو بشزنك يعني سبيانا كنت حزب شوس قصدك من شاخة عشان ترس أيوك يا يحمورك قلادون سوفوغي وقزيش وشكو عشان داعتم نس بياتشكو نس أبخي حيبوات صوب حيشتوب أبخي نوك إذا أخيشتي حيتقو حيتسيل شو بخي حيبشيت حخاز حزاز كي وسكوا الشكاوى حيقول ممكن عشان تشجعيه سير أخير لا حيزيد كمان ديخ تحتيت شرطن محفظ بيخت هم فالصراحة زيد خير بس تزخي آخر شيء تطلع شو يوم خينا يوم جيل ده بزيجي بس زي حبسة شو بيود شيء قلنا لا أحبيت يا رزا حتقول ارتخاء حتقول ارتخاء من شاء الله خذها بسها حاجي من شاء الله خرب حريايرو بحغتها واحد سر بقر شو زين شو فهم مثلا زين سر حما بيان لسجينا تصفح بيانا لا والله اشتريت سوي شو والله كتسر بيان وزرنا الله لحد
еще мы шараху вы царапа я Удивительно устроен человек, да? Тяжелейшее было время. Не может быть, чтобы в голове у многих не было никаких сомнений. Царила, как сказать, такая уверенность в победу в завтрашнем дне, что даже трудно это сегодня описать. Это, кстати, видно, я так думаю, что да, вот в нашей беседе тоже. Вы представляете, мы начали обсуждать, вот мы победили, и что мы будем делать дальше, после победы. На что особенно вы сегодня обратили бы внимание? Мы тогда еще уже заметили какие-то вещи, которые мы должны делать после победы. Жить, любить. Да. 20 лет прошло. Да. Может, какие-то наши мнения изменились. 20 лет – это целая жизнь. Да. Много чего хотели сделать, но после военной разрухи немножко нам трудновато было. Всем нам и всем. И я думаю, что вроде медленно, но идем вперед. Играем свадьбы, женимся, выходят замуж. Бурная. Олег Папаскири, да, вот Олежка. К сожалению, очень забытый, я бы сказала, да, вот как-то получилось так, что разные мнения начали вокруг него ходить и так далее, поэтому не оцененным остался, мне кажется, все-таки его вклад, его труд. Лучше меня вы это, наверное, знаете, скажете. Я не знаю, какие мнения. В принципе, каждый свое мнение говорит. По войне я, в принципе, Олежку и до войны мы так не были знакомы. В принципе, Абхазия маленькая, мы издалека друг друга знали, но по войне этот человек не знал. Я вообще как-то сомневался в чем-то. Он как вот разговаривает, дает интервью, он всегда такой по жизни. Да. Это человек, на него посмотришь, человек, которого умное мышление, у него умное. Да. И страх что такое не чувствовал? Страх. Во-первых, по крайней мере, с таким аналитическим умом. У него уже была своя программа развития Абхазии, можно так сказать, простыми лозунгами. Да. Он говорил, что мы должны делать после войны. Мы все боялись, никто не хотел умирать, как говорится. Но для этого мужчине, чтобы скрывать страх, не показывать страх. Мужчина слезы-то не показывает, хотя у него все внутри может слезиться, кровиться. Такого плана Олежка, такого плана ребята, которые там, Маркасов, Услан, Булау, Куслик, Адгур Акабу, там, Тамаз Хаджимба, который погиб в Хабиге. И разговаривая с ними, вы, наверное, сами почувствовали, у них нет ни ниточки сомнений, что мы проиграем эту войну. Да и у меня это сомнение не было никогда в жизни. Возвращаясь к вашему вопросу, мы живем мирно, лучше худой мир, чем красивая война, как говорится. Но мы процветаем. Нас признали. Не зря вот эти ребята, половина которых в живых нет, на которых мы смотрели сейчас, их дети растут. Их дети, с кем бы мы вместе не были, я замечаю одну такую приятную тенденцию. У этих погибших ребят все дети, какие-то идеальные. Выросло поколение послевоенное, которое я надеюсь, что способно оценить подвиг своих отцов. Конечно, это уже в крови. Если мы будем едиными, как во время войны, такого государства у нас будет завидеть весь мир. Мы сегодня пришли к миру,
отмечаем великую победу, выдающуюся победу. В нашей жизни, кстати говоря, 30 сентября, 20 лет назад, произошло то, что дало нам шанс на построение самостоятельного, суверенного, независимого, процветающего государства. Пусть прошло 20 лет, мы говорим много, историки скажут, что это мало, очень много проблем. В то же время самая главная дорога, она открыта, направление, оно открыто, ресурсы для того, чтобы добиться процветания, оно есть. Но самое главное все-таки это мир. И самое главное, наверное, еще, чтобы мы ценили труд тех, кто стоял во время этой беды вместе с нами, чтобы не забывали мы их. Иногда они говорят, что вы немножко по отношению к нам очерствели. Дай Бог, чтобы нам хватило сил, души, сердца, чувств, эмоций для того, чтобы этого не было, и чтобы мы это братство несли до самого конца. И это была передача «Вместе через беду» спустя 20 лет. До свидания.